ber çavan. Gelê me yê bi rûmet em jî dizanin heva sar e, em hez nakin zêde we bi ra bigirin hûn bicemidin, lê belê daxwaziya me ew e ku em jî çend heb tiştên xwe were par we bikin bi kurtekurt. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi 8 aylık bir süreci geride bıraktık. Bu 8 ay süreci içinde bizim de geçen sene bu dönemlerde size söz verdiğimiz gibi dedik ki çalmayacağız, çırpmayacağız, israf etmeyeceğiz. Bu belediyeye gelen her kuruşu Özalp halkının huzuru, hizmeti için kullanacağız ve böyle de devam ediyoruz. Geçen sene tam da bu zamanlarda doğal gaz palavraları üzerinde Özalp'ta çamurdan dolaşılmıyorken bugün şükürler olsun ki rahat gezebiliyoruz. Kıymetli halkımız, bu 8 ay içinde 180 kilometre su kanalı kazdık. 1100 kilometre tarım arazisi arasında reglaj yaptık. 180 kilometre kanal açtık. 700 kişiye sosyal yardım adı altında gıda yardımı yaptık. 100 kişiye inşaat malzemesi yardımı yaptık. 10 tane insanımıza tekerlekli sandalye yardımı yaptık. 710 öğrenciye 12.000 lira üzerinde burs sağladık üniversite öğrencileri için. 1200 orta öğretim öğrencisi için kırtasiye desteğinde bulunduk. Büyük şehrimizin kurumu olan VASK ile yaptığımız istişareler sonunda 4 tane içme suyu sondajı yaptık. 2 tane de tarımsal sondaj. 350 noktada taş kilidi tadilatı yaptık. Çünkü biliyorsunuz yıllardır Özalp'ta hiçbir hizmet yapılmamıştı. Deyim yerinde ise taş üstüne taş kalmamıştı. Bu 8 ay süreci içinde yine Özalp merkez mahallelerde 15 metrekare kilit taşı yaptık. Özalp'ın dış mahallelerinde 4 köyümüzde de 21.000 metrekare kilit taşı yaptık. Çalıştık. Dolayısıyla ben daha fazla sözü uzatmadan sizlerden ricamız, belki içeride bir seferde oturacak kadar yeriniz yoktur. Ama siz hepiniz bizim misafirimizsiniz. Lütfen yemek yemeden kimse ayrılmasın burada. Dolayısıyla biz bu lokantayı halkımızın hizmetine açarken lokantancı esnaf kardeşlerimizi de unutmadık. Buranın mesai saatlerini belirli saatlerde tuttuk ki diğer lokantacı arkadaşlarımız da etkilenmesin diye bu lokantanın halkımıza hayırlı olması dileğiyle ben tekrar diyorum bunun hemû bi xêr hatine ser çava ser sera. Qalqaliyê Qedir Bilind, ez jî sernavê partiya me ya DV ya DBP, sernavê hevserokatiya şaredariya bajarê mezin, sernavê rêxistinê me û saziyê me ve hemiya birêzdarî silav dikim û dibêjim hûn hemû bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin. Em dizanin gelek sar e, em hez nakin we gelek ji bitin sekinandin li vê derê, lê kurtasî ez hez kim qala hinekî tişta bikim. Hûn jî dizanin li ser erkîgariya me şerekî qirêj berdewam dike. Dema ku ev şer roj bi roj giran dibe, kûr dibe, lê em dizanin xêzantî jî bi girêdayê vê şerê ve roj bi roj giran dibe û kûr dibe. Li gorî vê xêzantiyê ciwanên me heme li vê derê koçber dibin û êdî li ser axa xwe bi awayekê azad jiyanekê nadin meşandin. Em dibînin li gorî vê şerê qirkirinekî mezin li ser gelan tê meşandin. Em dibînin xwezaya me tê qirkirin, çanda me, zimanê me tê qirkirin. Lê herî herî zêde em dibînin xêzantî dikeve parê gelê Kurd, dikeve para jina. Em jî dibêjin li vê derê, li vê qadê de em dibêjin em destê aşitiyê dirêj dikin. Em dibêjin li ser axa me êdî bila şer neyê kirin. Bila êdî her kesek li gorî nirxên xwe yên civakî bijî, bila ev şer xilas bibe, bila her kesek êdî bi awayekî azad, bi pêşengiya aboriyekî azad jiyana xwe bide meşandin. Îro. Rêveberiya Azad bi pêşengiya rêveberiyên xwecihî ve tê meşandin. Ev jî qadekê aboriyê ye û qadekê em bêjin îstîhdamê ye ji bo hatiye vekirin ji bo Qenqeliyê. Îro em dibêjin keda hevalê me serî da keda rêxistina me, keda gelê Qenqeliyê ya qedirbilind, em bêjin keda hevserokê me yê şaredariyê û xebatkarên me yê şaredariyê pîroz be. Em dizanin gelê me yê Qelqeliyê berxwedanekî mezin her tim pêşêxistiye û çi xizmet bê kirin jî kêm dimîne. Me neh mehan da xebatên pîroz cih înan lê em dibînin kêm e. Em çi bikin jî kêm e û em ê êdî îro şûnda ji bo Qelqeliyê çi hewceye em ê bi hev re bikin. Wekî mînaka îro xwaringeha gel hatiye vekirin. Dîsa ji bo gelê Qelqeliyê, ji bo gelê Wanê û ji bo hemû kesê, ji bo me hemûya pîroz be, ser xêrê be, hûn hemû bi xêr hatin ser seran ser çawan hatin. Pîroz be, ser xêr be, pîroz be.